Di sebuah desa kecil yang dikelilingi oleh gunung dan hutan lebat, hiduplah seorang gadis kecil bernama Mala. Ia selalu memakai baju putih kesayangannya dan memiliki sahabat terbaik bernama Rara. Setiap sore, mereka bermain bersama di padang rumput di tepi hutan, sambil ditemani Kiko, kucing lucu berbulu oranye yang selalu mengeong manja di kaki Mala. Namun, sore ini berbeda. Angin bertiup sedikit lebih kencang dan langit tampak muram. Rara tidak muncul di tempat biasa. Mala menunggu dan menunggu, tapi Rara tak kunjung datang. Rara tidak mungkin lupa janji, gumam Mala, menatap ke arah hutan yang perlahan diselimuti kabut tipis. Kiko mendekat dan mengeong pelan, seolah merasakan kecemasan Mala. Tiba-tiba, angin meniup selembar kertas kecil ke arah mereka. Mala memungutnya. Itu adalah gambar yang pernah digambar Rara, sebuah gambar dua anak perempuan bergandengan tangan, di bawah pelangi. Aku yakin ini milik Rara, kata Mala lirih. Dia pasti ada di hutan dan mungkin dia dalam bahaya. Malam itu, Mala tidak bisa tidur. Ia memandangi gambar itu berkali-kali, dan hatinya semakin yakin, ia harus mencari Rara, apapun yang terjadi. Ia tahu, hutan gunung itu lebat dan penuh rahasia, tapi ia tidak sendiri. Kiko akan menemaninya. Keesokan paginya, saat matahari baru terbit, Mala mengenakan baju putihnya, memasukkan beberapa roti, sebotol air, senter kecil, dan kompas ke dalam ransel kecilnya. Ia mengelus kepala Kiko. Ayo, Kiko. Kita cari Rara. Kiko mengeong pelan dan melompat ke bahu Mala. Dengan langkah berani, mereka berjalan menuju hutan yang tinggi dan hijau. Di sana, petualangan luar biasa mereka pun dimulai. Mala dan Kiko melangkah masuk ke dalam hutan gunung. Pepohonan menjulang tinggi, seolah menyentuh langit. Suara dedaunan, ciutan burung, dan gemericik air membuat hutan terasa hidup. Kiko sesekali mengeong pelan, telinganya bergerak-gerak menangkap suara-suara asing. Tenang, Kiko. Kita harus tetap semangat, bisik Mala sambil menggenggam erat tali ranselnya. Di tengah perjalanan, mereka menemukan bekas sandal kecil di tanah berlumpur. Itu pasti jejak Rara, seru Mala. Hatinya berdebar. Tapi bersamaan dengan itu, ada pula jejak lain, lebih besar, berbentuk aneh, dengan 3 jari seperti cakar. Makhluk apa yang bersamanya? Gumam Mala. Meski ketakutan, ia melangkah lebih dalam ke hutan, diikuti oleh Kiko yang setia berjalan di sampingnya. Hari semakin siang, dan tanah di hutan menjadi semakin becek setelah hujan semalam. Mala terus mengikuti jejak kaki kecil itu, sambil menyingkirkan ranting dan semak yang menghalangi. Tiba-tiba, mereka tiba di sebuah rawa kecil. Di sana, jejak Rara berhenti. Dia pasti menyeberang, pikir Mala. Namun, rawa itu luas dan berair hitam pekat. Kiko mendekat, mencium-cium udara, lalu melompat ke sebuah batu. Batu itu goyah, tapi Kiko berhasil menyeimbangkan diri. Mala mengikuti langkah Kiko, hati-hati melompati batu-batu yang mencuat. Setelah beberapa lompatan yang menegangkan, mereka berhasil menyeberang. Di seberang rawa, Mala menemukan pita rambut berwarna ungu. Pita Rara, serunya gembira. Tapi saat itu juga, dari balik semak terdengar suara. Siapa yang mengganggu tidurku? Seekor kelinci putih besar dengan mata biru loncat keluar dari semak-semak. Tapi anehnya, kelinci itu berbicara. Aku Fufu, kelinci penjaga jalur timur. Siapa kalian? Katanya sambil berkedip penasaran. Mala menjelaskan tentang Rara yang hilang. Fufu tampak berpikir. Aku melihat seorang anak kecil dibawa makhluk bayangan ke arah air terjun cahaya, kata Fufu. Apa itu makhluk bayangan? Tanya Mala dengan khawatir. Makhluk tua hutan yang suka menyendiri. Tapi ia tak jahat, hanya kesepian, jawab Fufu. Fufu memberi mereka sebuah daun kompas yang bisa menunjuk arah air terjun. Gunakan ini dengan hati yang tulus. Mala berterima kasih, lalu melanjutkan perjalanan bersama Kiko menuju timur.
Perjalanan membawa mereka ke tepi sungai yang lebar dan arusnya deras. Mala melihat ke seberang, jalurnya berlanjut di sana. Bagaimana kita menyeberang? Tanya Mala bingung. Tiba-tiba, sekelompok katak besar muncul dari balik batu. Salah satunya memakai topi kecil. Halo. Aku Kapten Krik. Kami bisa membantumu menyeberang, kata si katak sambil memberi salam hormat. Para katak membuat rakit dari daun teratai besar dan mengantar Mala serta Kiko menyeberangi sungai. Di tengah sungai, arus menjadi liar dan rakit mulai oleng. Pegangan, Kiko, teriak Mala. Kapten Krik dan pasukannya melompat, menstabilkan rakit dengan tali-tali akar. Dengan susah payah, mereka berhasil sampai di seberang. Mala menunduk penuh rasa syukur. Terima kasih, Kapten. Saat malam mulai turun, mereka tiba di sebuah lembah penuh kabut. Kabut itu bercahaya, berkilauan seperti bintang. Tiba-tiba, hujan turun tapi bukan hujan biasa. Tetesannya berwarna-warni seperti pelangi. Mala dan Kiko berlari mencari tempat berteduh. Mereka menemukan pohon raksasa yang daunnya bercahaya lembut. Ajaibnya, pohon itu membuka rongga hangat di batangnya. Masuklah, anak pemberani, kata suara lembut dari dalam pohon. Di dalam, mereka beristirahat dan menghangatkan diri. Pohon itu memberi mereka buah emas kecil yang memulihkan tenaga. Rara akan bangga padamu, bisik pohon. Keesokan harinya, mereka menemukan batu besar di tengah jalan. Batu itu bergetar dan berbisik. Untuk lanjut ke puncak, jawab teka-teki. Aku tidak punya kaki, tapi aku bisa berlari. Aku bisa menenggelamkan atau mengalir lembut. Siapakah aku? Mala berpikir keras. Kiko mengeong, lalu mencelupkan cakarnya ke genangan air. Air, jawab Mala yakin. Batu itu bersinar dan terbuka menjadi jalan baru menuju atas gunung. Mala dan Kiko pun melanjutkan perjalanan. Mereka melewati hutan bunga-bunga emas yang harum. Tapi tiba-tiba, terdengar suara berdengung keras. Sekelompok lebah emas keluar dari sarangnya. Kiko panik dan berlari. Lebah-lebah mengejarnya. Berhenti. Jangan ganggu sarangnya, seru Mala. Ia segera menyanyikan lagu yang pernah dinyanyikan Rara, lagu hutan tentang damai dan persahabatan. Ajaibnya, lebah-lebah perlahan tenang, dan satu lebah ratu menghampiri Mala. Kamu punya hati yang lembut. Lewatlah dengan damai, katanya. Sebelum sampai ke air terjun, mereka tiba di sebuah jurang dalam. Satu-satunya jalan adalah jembatan kayu sempit, dijaga makhluk besar berbulu abu-abu. Aku tidak izinkan siapapun lewat, kecuali mereka yang bisa membuatku tersenyum, kata makhluk itu dengan suara berat. Mala berpikir, lalu mulai menirukan suara Kiko. Kiko juga ikut beraksi, menjatuhkan diri berguling lucu. Makhluk itu tertawa terbahak-bahak. Kalian lucu sekali. Baiklah, silakan lewat, katanya sambil membuka jalan. Air terjun cahaya tampak dari kejauhan. Airnya berkilau seperti bintang, jatuh dari tebing tinggi. Mala dan Kiko mendekat. Di balik air, mereka menemukan pintu batu tersembunyi dengan ukiran berbentuk hati. Saat Mala menyentuhnya, kalung pemberian Rara di lehernya bersinar. Pintu terbuka perlahan. Di dalam gua, suasana gelap dan dingin. Bayangan-bayangan muncul, membisikkan ketakutan, kamu tak akan bisa menyelamatkannya. Mala menutup telinga dan menggenggam tangan Kiko. Kami datang karena cinta. Bukan rasa takut, katanya lantang. Cahaya dari kalungnya membentuk perisai, dan bayangan-bayangan pun lenyap. Akhirnya, mereka tiba di ruangan es. Di dalam, Rara terkurung dalam balok es besar. Di depannya berdiri makhluk kabut, tinggi dan diam. Kenapa kau membawanya? Tanya Mala. Aku kesepian. Aku ingin teman, jawab makhluk itu sedih. Mala mendekat dan menyentuh makhluk kabut itu. Kami bisa jadi temanmu juga,
Tapi Rara harus bebas. Kalung Mala bersinar hangat. Es pun mencair perlahan, dan Rara membuka mata. Mala, Rara, dan Kiko berpelukan. Tangis dan tawa bercampur. Makhluk kabut, yang ternyata bernama Duru, tersenyum lembut. Ia pun berubah menjadi kabut putih bersinar dan menghilang ke langit. Dalam perjalanan pulang, binatang hutan membantu mereka. Burung besar mengantar mereka terbang, beruang mengangkat mereka melewati sungai, dan Fufu si kelinci menunggu di ujung hutan. Hutan terasa lebih bersahabat. Akhirnya mereka tiba di desa. Orang tua Mala dan Rara berlari memeluk mereka dengan air mata bahagia. Kiko melompat ke pundak Mala, mengeong dengan bangga. Kini, mereka tahu, kekuatan cinta, keberanian, dan persahabatan mampu melewati hutan tergelap sekalipun.